Iyangixaka mna indaba yokufaka ii-cases kwi-system ngoba kaloku indaba yamadokethi ibi-right ukufa. Sizoyithini ngokuthi indaba yesoloko sifaka nezinto apha? Yho, hayi ndizawufa amehlo kaloku mna. Ubani othengena? Uba othengena sisi? Ha, ngena uhlale phantsi. Uzocertify usibusana nokusibulisa oku. Besilele nawe. Uzosenza nosibuza impilo. Hayi bantu baseMzantsi. Niphakeme gqithi. Andazi nanicinga fana uba nini kuphela abantu abangcono emhlabeni. Uba ningavele ninge jonga sisi, this is a church office, office yam as well, okay? Singakunceda ngantoni? Uzocertify. Usicertify nto? I-ID. I-ID kuphela uzoyicertify, fine bendikulandela ngemibuzo. Usicertify i-ID ne-death certificate. I-death certificate kabani? Eyakho? Eyamalume. Uphi yena malume? Kutheni engazizeli yena for i-death certificate? Sisamaphepha. Yho, akambila lo malume wakho. Wayithena mbiyanga umalume wakho? Hayi uncedile wangezi apha. Bengeke ndiyimele yonke mna loo nto. And next time wenze sure uba uyafika apha usiphakamele. Awuzusichomela ngoba uswelekelwe ngumalume apha. Siyabonga. Bendisakubalisela ke mkhize. Ba uzawungena at any time kapteni apha and wafuna wonke lama cases.